bara svona spjallvídeó þar sem ég pröfa fullt af nýjum vörum. Ég keypti mest af þessu í Bandaríkjunum, þannig að það ekki allt til á Íslandi, en flest af þessu hægt að kaupa á netinu, þannig að ég mun setja fyrir neðan hvar þú getur keypt þessar vörur. Þeir eru svolítið nálega. Já. Ég afsaka hárið, ég bara afsaka það. Ég ætla bara að byrja á því að gera grunninn og fyrir það ég með þetta hér frá Benefit sem Hello Flawless Oxygen Wow Brightening Sunscreen Makeup. Ég í lit I'm Pure For Sure Ivory sem ljósasti liturinn. En hann lítur svona út, ég hef aldrei prufað hann. Svona. Ég ætla ekki að nota beauty blenderinn í dag, ég ætla að nota hennan hér sem F80 frá Sigma sem einn af mínum uppáhalds makeupustum. Tvær pumpur. Þurfti ég að hrista hann kannski. Hann mjög svona miklu blautar en ég átti von á. Oh my. Spennó. Pröfum þetta bara. Byrja bara að gera annan helminginn á andlitinu. Hann lítur ótrúlega vel út í myndavélinni. Mér sýnist liturinn passa ótrúlega vel kannski, þú veist. Hann alveg, hann svolítið gulur, en mér finnst nokkuð líklegt að hann muni jafnast miklu meira út þegar restin af andlitinu komin upp. Ég hélt einhvern veginn að hann væri miklu þykkri en úlala, en ég ætla að hætta að taka upp og kyrra við augabrúnar mínar. Jæja, ég þurfti að taka smá pásu því að myndavélin varð batterislaus, en ég kom með augabrúnar á og ég notaði bara Anastasia Browitz og Clear Brow Gelið. Í dag ætla ég að nota uppskugga sem ég fékk kefti því ég var úti, ég leit senda það á til mín, þannig ég þyrfti ekki að borga toll og ég ber með þá í þessari hérna random palettu sem ég með augskugga og kynna liti og eitthvað. En það eru þessir hér augskuggar sem eru frá Makeup Geek og ég er búin að vera að nota á helling og ég virkilega sátt með þá og ég ætla líka að nota pigment sem ég kefti frá þeim. Ég átti þrjú fyrir og ég elska þau, en það er svona, þið sjáu þau eftir því að setja augun. En ég ætla að nota límband. Ég geri þetta ofar sjaldan, en alltaf því að gera það og finnst mér það cool. Þannig að ég var eitthvað neinu stuði til að gera núna. Tek sem þetta bara venjulegt límband og setja á hendina til að taka hans af líminu af og setja svona. Svona. Svona lít ég út fyrir að vera eitthvað hálffyrðileg, en it works. Þannig ég nota bara Lorac Behind the Scenes eye primer. Ég var í MAC í gær og ég var að skoða nýja dótið þeirra. Það var að koma nýr augprimer og ég prufaði hann á hendurinn minni og mér leist ótrúlega vel á hann og ég hef heyrt mjög góði hluti. Þannig ég pæli að splæsa í hann í næsta mánuði. Hann lítur vel út og hann bara svona glæð, hann svipar þessi í rauninni. Þannig að ég mjög spennt fyrir honum, þó ég eiga hann ekki, en mér langar í hann. Tara, ég ætla að byrja á því að taka bara þennan hér sem E35 frá Sigma og ætla ég byrja ekki bara á því að taka þennan. Þetta Peach Smoothie sem bara svona mega ljós peach lítur sem svona, hvað það ferskja, held ég. Og þessir augnskuggar eru ótrúlega góðir og mér langar að fá aðeins meiri svona hlýju. Þannig að ég ætla að taka þennan hér sem svona nánast bara appelsínugulur og hann heitir Chickadee. Og ég tek rosa lítið af honum á bestu minn
og set hann í rauninni bara á nákvæmlega sama stað, kannski aðeins ofar. Næst ætla ég að taka 217 bursta frá MAC og tek hennan dökkbrúna sem er Coco Bear og set hann bara svona í krísið og dreg hann svolítið svona út. Ég byrja bara á alltaf mjög litlu og svo byggja upp með svona dökka liti. Fyrst í raun er ég bara svona að sjá hvar ég vil setja hann. Svo byggja hann upp eins og ég vil. Núna bætti ég aðeins bara í bustan. Ég tek svo bara alltaf við 35 svona aðeins inn á milli og blanda svona skilin sem að ég er á augnlokunni. Og hinum megin. Ok, svo tek ég fluffy bustan og þennan hér, peach smoothie og fer yfir skilin. Ok, ég ætla að bæta okkupónsu svörtum við og ég ætla að nota svona pensilbursta sem er E30 frá Sigma og þessi svartur er fárulega, úrst ég rétt potið á henni, hann er fárulega svartur en ég vil ekki svo mikið svart, þannig ég er að dompa alveg hellinga af, þannig að þannig ég er aðra bara svona að draga með augnlínunni og út og aðeins svona í vaff. Og svo tek ég 217 bustan og blanda. I like this. Og hinum megin. Og blanda. Nú ætla ég að setja eitthvað inn í augnkrókin og ég ætla að nota hérna pigment frá Makeup Geek sem heitir Afterglow. Og ég ætla bara að nota 239 bursta frá MAC. Ég ætla að setja þess að pigmentið í innri augnkrók og nú er helmingin af augunni. Very pretty. Svo tek ég bara fluffy E35 burstan og blanda svona í kring. Hún er að taka límbandið af. Tara. Tara. Ok, þá ætla ég að taka smá pása á augunum og ég ætla að nota hyljara núna. Hyljarinn sem ég ætla að nota er þessi hér frá Maybelline sem er Fit Me hyljarinn í lit 15 Claire. Ég er búin að nota hennar líka helling og hann er ótrúlega góður. En Maybelline er til á Íslandi, ég skil ekki af hverju þegar ég er ekki með Fit Me línuna en það er víst ekkert við því að gera og ég ætla bara að hylja og ætli ég taka ekki bara þennan busta sem er 40 frá Sigma til blanda. Yfirleitt nota ég alltaf beauty blendininn en ég nenni ekki að standa upp og bleita hann þannig að ég ætla bara að nota busta. Næst tek ég þennan busta sem er frá Real Techniques og er shading brush og tek Shimma Shimma sem er virkilega flottur highlight litur og setja hann undir augbrúnuna og ég geri það líka í innri augnkrók. Ég held ég hendi bara á smá maskara núna og svo sé ég til eftir hvort að ég geri eitthvað meira við augun. Ég seti á mig augnhár eftir en ég nenni því ekki alveg strax en ég ætla að nota Grandiose frá Lancome sem er uppáhaldsmaskara mín. Ok, nú skulum við einbeita okkur að húðinni í smástund. Krem bronzer, ég keypti þennan úti, þetta er frá Sonia Kashuk, ég er búin að nota nokkuð sinnum og hann er ótrúlega svona, hann er frekar gegnsær og hann er svona smá eins og gel eða þannig mjög skrítin áferð, en hann er ótrúlega flottur eins og ef þú ert eins og ég og ert
mjög ljós. Ég er ekki með burstar sem ég nota vanlega, þannig ég nota bara eitthvað. Nota bara þennan sem er Real Techniques Contour burstinn úr Duo Fiber línunni. Ég ætla bara aðeins að hlýja upp andlitið mitt, ég er ekki að skeggja. Engar ágjör, ég er ekki búin upp vanda. Ok, núna lítið út eins og appi sinni gul dúkka en það alltaf lagi. Ég tek bara makeburstan og blanda þessu betur út. Það er bara að vera mjög svona ekki augljóst. Það er bara að vera eins og ég sé ekki alveg jafn hvít og ég er. Ok, til að setja undir augunum ætla ég að nota típiska Hourglass Ambient Lighting púðrið mitt í Diffused Light af því að það eru fólks svona púðrið mitt. Ef þú vilt eitthvað sem er svona svipað fyrir undir augunum þannig á Íslandi þá mæli ég með Well Rested púðrinu frá Bare Minerals. Mitt er bara búið þannig að ég þarf bara að kaupa nýtt. En það er ótrúlega flott. Ég ætla að setja smá vel yfir andlitið mitt af því að ég er ekki nógu ánægð með áferðina á húðinu minni. Ég er bara eins og ég notaði þetta púðri áður. Þetta er Bare Minerals Ready SPF 15 Touch Up Veil í litnum light. Það er bara svona, ég ætla bara að nota, af því ég ætla bara að nota rosa lítið. Þá ætla ég bara að nota svona bursta. Þessi kemur í bæði í Duo Fiber kitinu frá Real Techniques og líka í NYX Picks. Og ég ætla bara aðeins að dúmpa því yfir restin andlitið mínu. Ok. Þá ætla ég að prófa nýja veru sem ég bara notað einu sinni áður. Það er þessi hér, þetta er Mineral Skin Finish frá MAC í leiknum Global Glow. Hann er svolítið dökkur fyrir mig, þannig ég ætla ekki að nota hann alveg sem highlighter, ég ætla bara að gera svona, ég ætla að nota hann á svæði þar sem ég væri vanlega að setja sólapúður. Bara ótrúlega létt og þess vegna ætla ég að nota hann hérna fyrst aftur. Hann er mjög góður eða þú vilt bara smávegis. Þessi litur, oh my god, hvað er fallegur. Ef þú ert aðeins dekkri en ég þá væri hann líka geggjaður bara sem svona bronzy highlight. Ég ætla bara að henda mér í highlight núna og ég ætla ekki að nota meir Luminizer, ég ætla að nota það sem ég kipti úti. Og þetta er frá Becca og heitir Shimmering Skin Perfector Pressed í litnum Moonstone. Og hann er mjög fallegur, er hann jafnfallegur og meir Luminizer, nei, alls ekki. En það er samt mjög flottur. Ætla að nota nýjan kinnalit sem ég hef aldrei notað á sjálfri mér en það er þessi hér og er Style frá MAC. Mér er bara sætt svona, er þetta ferskjulitur, segjum það, ferskjulitur. Og ég ætla að nota hennan hér bursta sem er Large Angled Contour F40 frá Sigma. Vá, hvað það sættu litur. I like it. Þá erum við eiginlega bara að vera búin, ég er að pæla með augun. Hvort að ég vilji, ég set smá undir. Ég ætla að nota þennan bursta sem er hræódýr bursti frá Elf og heitir Smudge Brush og ég ætla bara að taka í smoothie og nutta honum undir augun. Og ég ætla núna að taka Coco Bear sem var dökkbrúni og ég fer ekki með hann alveg að blant að innir augkrók. Það er svona 3/4. Og svo tek ég svarta litinn og ég nota bara mjög lítið af honum bara aftast. Í rauninni til að tengja þennan litla væng sem við erum í rauninni með. Og taka aftur Peach Smoothie sem var fyrsti litur sem við notaðum með draugunum og blanda þessum svarta. Ok, ég ætla að henda á mig tárum og þau sem ég er að nota hef ég aldrei að nota áður og það er þessi hér frá Tanya Böra sem heitir Girls Night Out sem eru svona klassísk eins og Demi Vispies eða þannig. Ég ætla að henda að maður. Okay. Þá eru þau komin á, þau eru mjög sæt, þau eru mjög bara svona vispi og svona, þau eru alls ekkert eitthvað over the top, þau eru alls ekkert eitthvað mega dramatísk, þannig að koma vel út með þessu lúki þannig að það er ennþá alveg frekar létt og svoleiðis. Mjög fíla, þau eru mjög sæt. Ég setti engan eyeliner af því að mér fannst það ekki þurfa þess. En ég ætla að setja maskara á neðri augnhárin.
ég ætla ekki að hafa dökkt í vatnslínu, það fer mig bara ekki vel. Þú veist, ef þér finnst fara þér vel að vera með dökkan í vatnslínu, þá auðvitað bara gerir það. Mér finnst það bara að fara mér hræðilega og já, og ég held að ég noti hann hér. Þetta Naked frá Urban Decay. Ótrúlega sæt svona túpan. Þetta mjög góður, bara svona your lips but better litur og taka hennan hér sem Skimpy frá Colourpop sem mjög ljós og ég ætla að setja hann í miðjuna. Veistu hvað, ég held ég þurfi smá sólupúður og ég ætla bara að nota Laguna. Þá þetta lúk tilbúið, ég vona ykkur hafi fundist gaman að horfa. Ég ætla að gera smá glaðning fyrir þá sem nenna að horfa á myndböndi mín. Ég ætla að gefa ykkur einum 6 make-up geek augnskugga og pigmentið, þetta eru sem sagt þessir hér augnskuggar sem eru hérna sem ég notaði í þessu myndbandi og pigmentið sem ég notaði í þessu myndbandi sem er liturinn hérna. Til að taka þátt þá þarftu bara að likea myndbandið og subscriba á sem sagt rásina mína og skilja eftir komment með hvernig myndböndum þið myndir langa sjá hér hjá mér. Takk aðeinslega fyrir að horfa og við sjáumst í næsta myndbandi. Bye!